Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salamun alaikum, Remak na Tabiner Pating. Katan lagi alimon, ironto ka, katan, diyon na ka. Diyon na ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks akn, manga pagari akn. Na aya dn a itataros tano na so kapkn'ga tano giyangkaya kaontalingi tano sa Gaza. Giya Gaza, na adn a Gaza, na adn a West Bank. Giya Gaza, na adn man a Gaza City. Taman a lagid a Tagaytay, ay, a lagid a Cavite, na adn man a Cavite City. A lagid mambo a Gaza. Adn a Gaza Strip, na adn a Gaza City. Sii ko paganay a kiyathidawa iran, na giya Gaza na biyagi a giyangkaya manga Israel. Paganay a liyopaan iran na giyangkoto a sapotolon. Giyangkoto a sapotolon na ron matatago a giyangkoto a aya maana niyan na Indonesian Hospital. Ron matatago a giyangkoto a Shifa Hospital. Giyanan a giya Tel Aviv na sii sa West Bank. Giya Gaza na Gaza City. West Bank na Tel Aviv ago giya Nablus. Giyanan i manga city sa giyangkanan a makambabala a West Bank ago giya Gaza. Langon oto Palestine. Giya kowan, aya maana niyan na West Bank, na gowani na pd oto sa Jordan province. Giya Gaza, Gaza Strip, na pd oto sa aya maana niyan na province mambo a Egypt. Gowani. Na giyangkoto a look iran, manga 70% na giyanan i aya maana niyan na State of Israel. Okay oto. So, ipoon sa aya Nablus, giyangkoto a sii sa katabar sa Lebanon na. Na aya maana niyan na Lebanon, Syria, Syria na aya katabar iyan sa giyangkoto a manga Israel, na giya giyangkoto a katabar iyan. Sii sa Jordan na giyangkoto a Golan. Sii sa Egypt na giyangkoto a Sinai. Giyangkanan a manga masa na miyasakopan o tidawa o manga Arab ago Israel. Giyangkoto a manga Arab na pinggorogorongan iran a Israel. Lagid a Syria, lagid a Jordan, apiya giya Saudi na miyakaogop siran, piyamagabangan iran, na da makataban a so manga Arab. Ino ngaya manga Israeli na maito a kapagilay iran sa giyangkaya kowan, manga Arab, small time iran. A so tidawa a 1987, na tiyaban iran a Na ba 1967? 67. Tiyaban iran a aya maana, tiyaban a Israel a Jordan, giya Egypt, giya pn a Saudi. A Israel bo oto. Na giyangkanan a tig iyan a, giyangkanan a West Bank, ago giyangkanan a Gaza, ago giyangkoto a Golan na miyakowa anan a Israel. Taman sa giyangkanan a Masjid al-Aqsa, miyakowa a Israel. Ino giyangkaya Israel imanto na small time iran a manga Hamas. Ka miyakatito a Hamas. Giyangkaya Hamas na pira siran nari? Opama na ba siran miya-5,000 a da. Na giyangkaya manga Israel na madakl. Ogaid na giyangkaya Israel na so native a Israel a tig iran a manga 1 ka milyon. Pd on so Zionist a tig iran a manga 9 million. So aya maana niyan na aya misisangat a giyangkaya Hamas a miyakaito-ito na giyangkaya manga 9 ka milyon. A da mamagatos a ngibo a giyangkaya Hamas. Giyangkaya Hamas na aya misisangat iran a Israel, Britain, ago Amerika. Giyangkoto a October 7 na giyangkoto iran a kowan, gira. A da raotan 20 Opama so manga aircraft carrier. Ka miyamakalabar ko a rororanan sa manga plane na miyakaoma siran a pn siran sa Amerika. Opama na giya Amerika, na giya Britain, na giyanan i manga, opama ko na giyanan i pamolang iran a giyanan a Amerika. So aya misis sangkati imanto a Hamas, giya Hamas na manga Sunni, a manga Asha'ira. Ba kano paratiyaya sa giyangkanan a leader sa giyangkaya manga Hamas na manga Shia da. Ogaid na sii siran marani ko Shia. Kna ba siran Shia, a manga Sunni siran na sii siran marani ko Shia. Opama na, aya lagid iyan angkaya katingkil. Giyangkaya kapmazhab. Giyangkaya Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Na aya pinakamarani ron ko Shia na lagid angkaya tindg akn a Shafi'i. Na lagid angkaya Hamas, sii siran marani ko, aya maana niyan na Shia, Hamas. So aya maana niyan na ino siran da tatawfiki o Allah a giyangkaya manga Hamas. Na aya maana niyan na giyangkanan a di ran di kapakinjihad, na pure a kajihad. Di kano paratiyaya sa giyangkanan a politics. A giyangkanan a politics a ipegem iran on. Na aya maana niyan na khada ngka mambo sa kainterestado o kapanabangi ngka ko aya maana niyan na Hamas, na kna ba politics. Madakl a hadis a o a tig iyan o matay ka ko kapndipin ka ko ard ka, odi na giyangkoto a pidtamokan ka, odi na giyangkoto a lopa ka, na miyatay ka a shahid. Aya maana niyan na pure anan a jihad fi sabilillah. Giyangkanan a iptindg iran na jihad a kapakiprang ago jihad a nafs. Ba di kowan so katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko oriyan o manga tidawa a tig iyan a raja'na minal jihadi al-asghar ilal jihadil akbar. Na giyangkanan a jihad akbar ago jihad asghar na langon anan matatago sa giyangkanan a manga Hamas. So manga loks a manga pagari akn, na giyangkanan a manga Hamas na giyangkoto a miyatharo akn rkano a isa ko adn a sakataw a mujahid kiran, pd kiran, membro kiran. Na in-interview a Al Jazeera, na channel Al Jazeera. Na miyapanotol iyan a giya tig iyan a di ami di kapakitidawa. Na lagid o magegedam ami a adn a pagogopn rkami a di ami kailay. So tiyawil akn a khapakay a manga malaikat oto. So gii katatawfiki sa giyangkaya manga Hamas. Giyangkaya manga Hamas a da mamagatos ngibo a kadakl iran a versus million-million. Na giyangkoto a kabasa ko kagai. Aya isa a maporo iran na si Yahya Sinwar. Salakaw si, aya maana niyan na Ismail. Salakaw on isa oto a grupo. Odi na si Abu Ubaidah. Aya pinakamaporo iran na si Yahya Sinwar. Miyatharo iyan isa ko sa gawii a tig iyan a giyangkaya manga dato tano a manga Arab, dato tano a manga Muslim, na 100% na piyabayaan tano iran. Aya bo a tig iyan a pure a sincere so kapagogop iran rkami na giyangkaya Iran. Miyatharo akn sii kagai a so manga commentator. Ka imanto man na lagid o kowan, miyasorong iran antonaa i mada giyangkaya tidawa, na miyasorong iran antonaa i resulta. Aya resulta na mada giyangkaya tidawa sa Hamas na antaa i baloyn iran a dato. A giya never o ba aya baloy iran a dato na si Mahmoud Abbas. Na si Mahmoud Abbas na miyaaloy siran dn sa aya maana niyan na pkasambiyan iran on. Giyangkanan a dato sa West Bank a sambiyan iran. A giya pman a Gaza na miyambitiyarai iran antawaa i pakapndatoon iran on. A giyangkoto a pakapndatoon iran on na aya maana niyan na kna ba lagid iran a kowan. Opama na kna ba kowa sa Egypt, kna ba kowa sa Jordan, kna ba kowa sa Syria. Adn a sakataw a commentator. Sabap a tig iyan sa kakalim niyo a aya tig iyan a pure a di rkano di manabang na giyangkaya manga Iranian. Aya pure a miyamangndao rkano na giyangkaya manga Iranian. Katosin iyo so kowan. Kiyapakiprang o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Ghazwatul Ahzab. Antaa i miyangndao ko Rasul sa giyangkoto a kakalo sa giyangkoto a Ahzab. Na Aya maana niyan na so Salman Al-Farisi a taga Iran. Aya maana niyan na kagiya tig iyan a aya miyanggaor kano sa giyangkaya kapasang iyo, giyangkaya na tanila. Nafaka. English o tanil na nafaka. Na kagiya tig iyan a aya miyanggaor kano san, a giyangkaya na tanil iyo a makababa ka na pira pman ka anda na a kababaan ka, basement 1, basement 2, pababa. Kagiya sii niyo a tig iyan miyasowa sa Iran a inipamanggaor kano, ago manga sandiyata iyo na aya maana niyan na inipamanggaor kano a Iran, o niyo miyakowa sa Iran a aya manga sandiyata rkano. Na ino manga di a tig iyan o mapasad a giyangkaya gila a tawfiqan kano o Allah. Na ino aya pakapn niyo sa giyangkaya Gaza, taman a tig iyan sa Masjidil Aqsa. Giya Masjidil Aqsa na sii matatago sa West Bank. Na ba sii sa Gaza. Amay a tig iyan ka aya pakatndingan niyo sa giyangkaya Gaza, pamana overall a. Ka amay a tig iyan ka aya pakatndingan niyo ron na si Hassan Nasrallah. Lano oto, a giyangkoto a na tadm iyan. Di khapakay so da a tadm iyan. Na makoto di makowa na at least tatadman iran a Iran. Hassan Nasrallah, giyanan mambo i maporo Hezbollah. Hezbollah, sii sa Syria ago sii sa Lebanon. Na mapiya di man oto. Apiya di matoman a aya makakapot sa Masjidil Aqsa na aya maana niyan na Shia na mapiya di oto. Aya maana niyan na di ran kalilipatan a giyangkaya tabang kiran a Iran. Giya Hamas na aya bo a lomalataw a ptabang kiran na giya Iran. Giya Hamas. Na ino oto? Sii man ko history a giyangkoto a kiyagabagaba a Masjidil Aqsa. Sii ko manga ragon a 500 BC. A giyangkoto a kiyaompiyai sa Masjidil Aqsa, a piyakaawa so manga batang iran a taw roo. Na ino oto aya maana niyan na mitagompiya so kiyapakaoma o Cyrus a taga Iran. Kiyatanodan oto. Cyrus a taga Iran. Na piyakakasoy niyan so manga batang iran, aya maana niyan na manga taw, aya maana niyan na sii sa Masjidil Aqsa. Malo sa mapagari akn a giyangkaya katharo. Na igira adn a kiyatokawan ka a bnar. Na apiya kikataban ka pd sa sekta na di nga di tharoa ka indeneg rka o Allah. A giyangkaya manga katharo akn na kna ba a giya sii ako matatago sa giyangkaya darpa a ba akn kiran aya maana niyan na ipod ka giya na sa historia i. Sa historia i. Aya kailangan a giyangkoto a katharoa sa qulil haqq walaw kana murran walaw ala nafsi. Aya maana niyan a giyangkaya manga Hamas na da pn mada a giyangkaya tidawa na tatadman iran. Giya Hamas na babalaan a Hezbollah sa Lebanon. Giya Hamas na babalaan a Ansarullah a Houthi sii sa Yaman. Na langon na aya ptbang sa giyangkanan a tlo a grupo na Iran. Na giyangkaya Houthi na pat a ingd a aya maana niyan na minggorogorogo. Giya Saudi, giya Egypt, giya Qatar, giya Sudan. Na ramig aya maana niyan na ginkan a Saudi, giyangkoto a pat a piyamanaro akn na di ran taban a giyangkaya Houthi. Oto a kabasa ko a aya katawi akn na giyangkaya ptbangan a manga Iran, na aya maana niyan na da a katawan akn a ba kiran tiyaban. Basta so suporta na Iran. Lagid a Lebanon, lagid a Syria. Aya osto na adn a manga taw a oman matharo a giyangkaya Shia, oman matharo a giyangkaya Iran, iran angkaya manga Iranian, an iran i kambal sa Iran sa giyangkaya Iran, na tig iran a Majus. Na miyada so Majus. Opama na lagid o manga sahaba. So manga sahaba, ibarat bo aya. Na o di onto lagid angkaya manga Iran, Iranian. O di manga onto. Na oman mambo manga matharo so manga sahaba, na tig iran a manga mushrik. Pakalipatan tano angkanan a manga Majus. Aya ilayin tano na giyangkaya masa imanto. Ino taman imanto, manga Majus siran, aya ki. Miyada so kababaloy kiran a Majus. Ilay tano giya internet na aya bo man kena Iranian na manga Majus. Na so manga sahaba na aya maana niyan na odod. Na kailangan a makatharo sa tano sa bnar. Aya pgilayn tano na giyangkoto a masa. Okay oto. So gnkan tano sa giyangkaya kapnanaito a sa giyangkaya pkhabarangan a grupo. Opama na o tharo ka sa Salafi na so kamamataan ka ko Salafi na aya ka di tharoa. O tharoa ka so Asha'irah na so pure Asha'irah na di ka tharoa ngo. O isir ka so Shia, na giyangkoto a kamamataan ko Shia na aya ka di tharoa. Di khapakay o ba tig a giyangkaya Shia, na miyalaklak tano ka di sisambot sa karoma. Giyangkaya Shia na anak Qur'an iran. Giyangkaya Shia na aya pzimbaan iran na so Ali. Marata oto. Aya ilay angka na giyangkaya manhaj, giyangkaya aya maana niyan na dadabiatan a Shia. Ino oto? Kagiya giyangkanan a di san di thatharo na kalaban a aya maana niyan na Shia. Ibarat iyan na giyangkaya gulat sa giyangkaya Sunni, na aya di ran itharo na kagiya kalaban iran angkaya Shia na langon na marata. Bnar di bnar na aya ran itharo. So igira pngnal ka sa Shia, na ba ka pangnal ko riridoon iyan a giyangkaya Shia. Ibarat iyan na angkaya kakadnasi a manga Shia ini, na Sunni ako Asha'irah. Na o ana makailay rakn sii kagiya madakl a piliya ka na. Sgd saya. A so matao rakn on, anda i kailay niyan rakn a miyakarima manga kaparas iyan. Ino oto? Na kagiya sii ako ko matatago sa giya manga Shia, ino oto? Sktano aki na aya giyangkaya katatagoan rktano na aya dato tano sii na Kristiyan. So manga wata tano na aya di nimamangdaw na manga Kristiyan. Na ino ari, miyaka-Kristiyan tano. Ino manga di, aya giyangkoto a manga wata tano, miyaka-Kristiyan tano. Kailangan aki a giyangkaya katharo na giyangkoto a hak. Giyangkoto a ontol. Di akn siya pakarayag na ka, di ako manggaw, sa doan sa lampala. Ana pakaiza mi rka. Ba bnar a giyangkaya manga Asha'irah na Shia Mu'tazilah? Malo ngka kon a osaya a giyangkaya katharo a giyangkoto a isa ko manga ulama sa Quiapo, sii kon si Aminullah, skano a manga Asha'irah, sii giyangkaya Abul Hasan Al-Ash'ari, na Shia Mu'tazilah. Antonaa opama i kamamatan iyan san? O giyangkaya Shia, na so linguistic a di kiran a. Giyangkoto a Shia mismo. A kna ba giyangkoto a mustalaha. Mbida a giyangkoto a literal ago giyangkoto a ongangn. Giyangkoto a literal na angkaya Shia na lbi kano ron a matao antonaa i maana Shia. Na aya ptharoa ngka na giyangkaya kowan, aya maana niyan na Mu'tazilah na Shia. Na Shia. Antawaa ri kapita kna ba Shia. Sakn na Shafi'i na Shia. Shia ko Imam Shafi'i. Langon tano Shia. So Salafi. So Salafi na aya maana niyan na Shia giyangkaya Ahmad bin Hanbal. Shia giyangkaya maana niyan na Ibn Taymiyyah. So langon a pgonotan iyan na langon Shia. Apiya giyangkoto a pangangayaman na giyangkoto a onotan iran na Shia. Ogaid na so ongangn na so Mu'tazilah na kna ba siran manga Shia. Mu'tazilah na giyangkoto a aya kapit iran na so kapit o Wasil ibn Ata. Giyoto so Wasil ibn Ata, morit oto aya maana niyan na Hasan Al-Basri. So Hasan Al-Basri na kapakapopoon iyan na manga toroan anan o Ali radiyallahu anhu, angkanan a Hasan Al-Basri, na ron makapopoon so Ata ibn Wasil. Aya tanodan oto. So kna ba aya kapakapopoon a giyangkaya aya maana niyan na Mu'tazilah na ba giyangkaya Shia Ja'fari. Kna. Aya maana niyan na Abul Hasan Al-Ash'ari. Mbida so Abul Hasan Al-Ash'ari ago Abul Hasan Al-Askari. Abul Hasan Al-Askari na ika-11 ko Imam a Shia Ja'fari. Giyangkoto a Abul Hasan Al-Ash'ari na giyangkoto a sowa iyan, giyangkoto a kiyasanangan on, kiyasanangan on so aya maana niyan na Abul Hasan Al-Ash'ari ko kapit sii ko akida. Na giyoto i pgonotan ami. So mambo so madhahib na o anda on kiyasanangi so Imam Ash-Shafi'i, ibarat na kasambayang, giyanan i ibadah. Kapnay kadi, giyanan i ibadah. Na ro giyanan i pgonotan ami. Ka mbidabida so manga ijtihadat. Kna ba aya pgonotan ami na so anda on antonaa i sabot on o Ahmad bin Hanbal. Kna ba aya pgonotan ami na antonaa i kiyasabota on o Hanafi. Kna ba aya pgonotan ami na antonaa i kiyasabota on o Malik. Aya maana niyan na aya pgonotan ami na antonaa i kiyasabota on o aya maana niyan na Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. So Abul Hasan Al-Ash'ari, na giyangkoto a pangimbenar iyan sii ko akida. So pamana mbida so Hasan Al-Ash'ari, Abul Hasan Al-Ash'ari, a giyangkoto a pangimbenar iyan ko akida, akida. Onta ka pangimbenar ko Allah. So Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i na angkoto a pangimbenar iyan ko ibadah. Mbida so akida ago giyangkoto a ibadah. Giyangkoto a akida na so pangimbenar ko Allah. Giyangkoto a ibadah na giyangkoto a so manga tokos, so manga ritual. Ibarat na kapnay kadi, kabgay sa zaka, kasambayang, na giyoto i ibadah. Giyangkaya ibadah na langowan dn na aya maana niyan na sakro ka bintang ka na ibadah. Kasingain ka ko pd ka na ibadah. Giyangkoto aya maana niyan na di ngka di kindodonaan ka ko pd ka na ibadah. Na adn a ibadah a positive, na adn a ibadah a negative. Aya ibadah a positive, ijabi, na giyangkoto a di ngka di nggolawlaan ka, soasoat ka ko Allah. Aya ibadah a aya maana niyan na negative, na giyangkoto a di ngka di nggolawlaan ka, soasoat ka ko ginawa ngka, soasoat ka ko kaiblisi. So kiyakowan oto. Aya lagid iyan na giyangkaya ibadah. Ibarat na adn a manga taw sa kiyaki. Na aya kapagilay iran sangkai sa grupo na langon manga rata. Na giyoto i ibadah a aya maana niyan na negative. Giyangkoto a positive. Ibarat na sakn, aya kapagilay ako sa giyangkaya Shia a Jafari. Na kagiya ibt ka mala a miyasowa akn sa giyangkaya kapagondod ako sii. Da rakn mipangndao sa, ati, sakn na elementary, high school, college, master. Na aya maana niyan na so da akn roo masowa na sii akn miyasowa. Ibt ko Allah ka giyangkoto a kasisiyaan sa Saudi. A roo ako miyasagipoon. Somiyong ako roo na miyagalip ako roo. Sii sa Ma'had Al-Khas. Na roo ako miyagalip. Roo ako miyakapoon. A giyangkoto a miyasowa akn roo. Na da iran rakn dn mipamangndao, miyanggolawla o manga apo o Rasul. Giyangkatawan i Karbala. Giyangkatawan i manga imama. Giyangkatawan i aya maana niyan na kiyaoriyan ko manga apo o Rasul. Giyangkatawan i aya maana niyan na so miyangaoriyan o tamol kon adodan a giyangkatawan. Giyangkaya kapagondod akn sii, ino mapiya angkaya kapamakin'g sa kota tig iyan a apiya anda i kowa sa giyangkoto a ino a. Miyakapiyapiya angkaya kapamakin'g. Wa bashiril mu'minina alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aya ahsana oto a bnar. Aya ahsana na giyangkoto a Qur'an. Na madakl a miyasowa akn sii. Opama na sinasnang aya kapanapsira sangkaya Qur'an odi na adn a matero ka aya, na di ka pn pangapos tero, na tig iyan a siya nan matatago sa aya a lagid anan. Sa giya, giya. Na kataya so tafsir on i Tabatabai. Na kataya so tafsir on i Ibn Kathir. Na miyakalala oto a so a pkhasowa akn on. Gowani na aya katawan akn a poon a matero i Ibn Kathir na bagi oto i tafsir iyan. Giya bs a giyangkaya manga mufassirin na mbidabida siran. Ino giyangkaya manga mufassirin na sktano Ahlus Sunnah wal Jamaah na labi siran 10, 12 siran ago dowa kababantogan. Ka mbidabida siran i panarima sa giyangkaya tafsir. Aya maana niyan na so Abul Hasan Al-Ash'ari. Na kna ba giyangkoto a mustalah a Shia, na kna ba niyan awidi. Ka giyangkaya di nitero a mitawbat so Abul Hasan Al-Ash'ari na kna ba oto mitawbat. Ka aya indoda niyan, miyawa ko Mu'tazila na aya indoda niyan na so kapit o aya maana niyan na Ibn Hanbal, Ahmad bin Hanbal. Aya kapit o Ahmad bin Hanbal na giyangkaya Sunni. Giyangkaya Sunni na madodowa. Aya di iran iteroon sa kami na aya di iran iteroon na Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah na si Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyangkaya manga muhaddisin na aya di iran iteroon na Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah na si Ahmad bin Hanbal. Ogaid na giyangkaya Ahmad bin Hanbal na miyadowa. Paganay ron na so piyora a tomiyarima ko ndawan o Ahmad bin Hanbal. Ikadowa na giyangkaya siran a manga Hanbali kami a manga Salafi a pangingin. Na mbida. So Ahmad bin Hanbal na da niyan dn panayasayan so Allah. Giyangkaya manga Salafi imanto na aya maana niyan na anabiya siya na da a pamnosiya. So aya maana niyan na giyangkaya Ahmad bin Hanbal na miyadowa. Adn a Hanabila, manga ala ko Hanabila, a giyoto i pikpitan o Abul Hasan Al-Ash'ari. Na adn a manga Salafi imanto a miyaawat siran ko piyora a Ahlus Sunnah wal Jamaah. A da dn a ba migpit a ba so Allah na lagid o manosiya sii ko manga salafus salih. Okay oto. So aya kismbag akn roo na giyangkaya Abul Hasan Al-Ash'ari, giyangkaya masasanangan ami ron ko adn o kiyasanangan, na kna ba skaniyan Shia Ja'fari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lobat. Miyalobat ako dn. Salamun alaikum, Amer Sangkopan. Rakma Imatuan. Fatima. Winston Lee. Salam rkano san, pakaiza akn. Katharo a, I mean, salam rkano san. Pasinsiya kano ka di kakowan angkaya kowan. Salamun alaikum sa apiya mpato a makatanong. Salamun alaikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pakadagn o Allah so Shia Ahlul Bait a linang a paratiyaya. O, ontol a bnar. Muhammad Yahya. Na Sabit, salamun alaikum. Princess Junam Eddie, salamun alaikum. Pakaiza akn a giya katharo a sa amin igira miyakapasad matiya so imam sa Fatiha. Antonaa i sanad iyan, pd anan ko sambayang odi, Ali Munir? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya mamingiminga sa Qur'an ka o lakatangan a Qur'an. Aya pagapaganay a surah, na giyangkanan a Fatiha. Na piyakamomosa ini ka so Qur'an, na oto a number one a ayat sa Qur'an na Bismillah, na iran on pkowaan. Na giyangkaya amin, na da sa giyangkoto a Fatiha, na iran on tatago. Okay. Giyaya na iba, aya maana niyan na piyamaya. Giyangkaya amin, na skami a manga Sunni, na ino kami pnggiraw a amin, Shafi'i, na ino kami langon a Sunni. Skami a Shafi'i, na ino kami pnggiraw a amin. Na sa Sahih Bukhari, na adn a miyaaloy roo a igira tig iyan a miyapasad iyo giyangkoto a Suratul Fatiha, waladdallin, na pnggiraw kano a amin. Ogaid na kna ba langon a Sunni. Ka Hanafi na da ka amin, ka da a ba ka amin sa giyangkaya Hanafi, lagid a manga Shia. So aya maana niyan na piyakahiya tanan, sabot tanan, da a problema san. Aya maana a problema na giyangkaya, aya maana niyan na akida. O pn ka maribat ko akida, na mini-fraction so langon a ibadah ka. Wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amer Sangkopan, Izian Malomalo, bari manga Shia a Saudi na go iran pmangdaw a kpit a Shia, miyabisto si Taqiyah. Kasmbag ka nan. Giyoto i katharo, giyoto i lagid o miyanto ka na mapipikir. Sii sa Saudi na aya kadaklan sa Saudi na Nawasib. Antonaa i Nawasib? Aya na Nawasib na ikagowad so Ahlul Bayt. Opama na giyangkanan a surah Ahzab 33. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Aya mitharo san na so Allah, mitharo iyan sii sa Qur'an. Na aya Nawasib na oway ngka sii sa Qur'an na di khapakay o ba ngka pamandawa. Apiya so Allah i mitharo ngka sii sa Qur'an. Na o pn ka pamandaw na giyangkanan a aya maana niyan na Ahlul Bayt. Na aya kiyailay rka na aya maana niyan na Shia. Giya mambo a giyangkaya manga Shia, na aya maana niyan na o pn iran pamangdaw na giyangkaya maana niyan na manga sahaba na aya kiyailay kiran na Sunni. Manga kpit a ini. Adn a kapit a Sunni a makabobnar, adn a kapit a Shia a makabobnar. So, kailangan a di tano kologn a ginawa tano sa giyangkaya politics. Aya ndodan tano na giyangkanan a Qur'an. Giyanan a kiyakatakiya. Na aya kapkhosara sa giyangkanan a katakiya, na igira a miyaorok ka, ibarat iyan na adn a miyakaoma, gomogoba. Na ogira o raken na o di ka mortad, ka aya maana niyan na di ngka awaan so kababaloy a Muslim, na mbonoon ami ska. Na amay ka aya dn a kailay ngka on na mbonongan iyan, na mortad ka. Wa qalbuhu mutmainn. Na giyoto aya maana niyan na taqiya. Igira miyaorok ka. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ain Zahra Alia, Jal Magarang, Akhira Yu, Jamanullah Magarang Dumado. Ogop kano ron mbgay sa rewards. O ba oto sa mubahala, ka an ka babay dn sa magaan sa omor, mapragon iyan, manga limpangan iyan, kabokhagan iyan, asar ka mato sa mubahala, 10 a imbgay akn a reward. Antonaa ini, 10,000 a imbgay akn on a reward o ba kapakindapawan a di ako ron. Na ino ka imanto na aya makasisangat na si Sheikh Aminullah Mimbala Batoa, ago si Alim Abdul Khaliq Pakasm. Na pabayaan tano ron dn angkanan a dowa kataw, ka bandi ni magaan na makapndibati siran, na mimbolontir ako pn a moderator. Oway. O ba siran na pndibati na khapakay a kowan. Sii ako sa lok. Imanto na aya kabasa i Khaliq, na aya bo na nayon iyan na di khapakaoma iyan kini a kowan. Sheikh Aminullah. Na opama o di pakasong si kowan, Sheikh Aminullah sa Manila, na skaniyan i mbaling sa ingd. Mataan a kowan. Miyangraw mambo si Khaliq, ha? Tanto imanto a miya-emosyonal. Na ino ka si Sheikh Aminullah na ltaro ba sii sa kowan na Taguig. Oway. Normila Manding, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rkano san langon, kaka Nas. Amin ya Rab. Pakadagn ka dn so Shia Ahlul Bait. Giling, Dagalangit Malawi Junior. Hiner, go from Bulacan. Faisal Pangandaman. Sapi a mpatoa makatanong. Alhamdulillah sa giyangkaya kowan. Comment, Muhammad Yahya na Savage, Princess Junam, Winston Lee. Oway, giyangkanan a Amin na so langon a Shia na di siran pagayamn ko sambayang a kowan, mapasad so Surah Al-Fatiha. Ogaid na adn a manga doa, aya kaposan iyan na Amin. Aya maana niyan na giyoto dn opama. Oway. Amir Sanggopan, Rakma Matuan, Fatima Abdul Karim, bari manga Shia. Ari Ali Munir. Ay, opama na antonaa ragon i kiyatharoa nga sa giyangkaya kapita imanto a makadadayamang sa Saudi, ha? Antonaa ragon i so katatanodi ngka on? Kiyakapita sa Saudi, sarapin, kowan, mapipikir ka. Kiyakapita sa Saudi na paganay a giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah, so Ahmad bin Hanbal, na kabasa ko, aya maana niyan na kinimbawataan on na sii ko ragon a manga 146 a hijrah. 146 a hijrah. Kna ba oto manga salaf, ka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Giyangkaya imanto a manga salaf, a pmbtowan iran sa ginawa iran a manga salaf. A giya aya kapagilay iran ko Allah na piyagtaw-taw a kompleto. Adn a paras iyan, adn a tangilan iyan, adn a biyas iyan, adn a lima. Langon, kompleto. Dowa, lima palaya kawanan. O, na. Aya bo di nga taw na, di iran matero antonaa i bangala iyan. Na giyanan i istilah di nga taw. Aya maana niyan na giyangkaya salaf imanto a ipsir iran so Allah sa piyagtaw-taw ka siran bo i somiyangka sa giyangkoto a katharo o Allah, "Laysa kamithlihi shay'." Na siran bo i gominraw a di na bnar angkanan a katharo o Allah ka so ska man a Allah na lagid ka o taw. Na siran bo i bitirosan. So kiyatharo on i Ibn Taymiyyah a giyangkoto a thumma stawa alal arsh na aya iran kiyokiya na manga salaf iyan a, na giyangkoto a kabasa. Giyangkaya manga salaf na di ngka siran, aya maana niyan na mapmakaito. A giyanan a kinipamangndo kiran sa Saudi. Na giyangkaya manga salaf na ini, giyangkaya ikadowa salaf a, salakaw a giyangkoto a salafus salih. Salafus salih na giyoto so manga sahaba, na da problema ron. Salafus salih, manga sahaba, na da dn a matoon sa giyangkaya manga kitab so manga katharo iran o ba so Allah na ba iran inipanansiyan. Da dn a bgay kano sa sakataw bo a sahaba a ba iran pitharo a so Allah na lagid o taw. A giyangkaya salaf imanto na so Allah na sayan iran sa piyagtaw-taw. Giyangkaya salaf imanto na sii minipoon ko kinimbawata ki Muhammad ibn Abdul Wahhab sii sa Najd, sa Najd. Na inipoon sa giyangkoto a kinimbawata ko sii ko manga ragon a 18th century, na aya maana niyan na miyaadn a giyangkaya salaf. Giyangkaya salaf imanto na sii siran mapd ko manga Khawarij. Aya manga Khawarij na giyangkoto a piyakasobra so kapagagama. Giyangkoto a ghulat. Sii sa Qur'an a pitharo o Allah, tig iyan a, "Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum." Di khapakay a giyangkaya kapakasobra ko, aya maana niyan na kapagagama. Na khaantiyor a giyangkoto a paratiyaya ka. Opama na so manga kowan, sa Nahrawan, a giyangkoto a minipantag o Ali ago so, aya maana niyan na Abbas, ko kiyapasad o tidawa sa Siffin. Na manga Khawarij oto, na piyakasobra iran so agama iran. A giyangkoto a kabasa o Abdullah bin Abbas. Somiyong ako kiran a tig iyan, ko kiyasogoa rakn o Imam Ali, na langon a tig iyan kibabanengan, kiropisan a giyangkoto a manga beneng iran. Sa di iran kapanambaya. Aya maana niyan na manga Khawarij oto. So miyagad kiran a giyangkoto a sahaba. Ago giyangkoto, aya maana niyan na karoma niyan a maogat. Na di tano pakataya sa na biyonobono iran, taman sa giyangkoto a karoma niyan a maogat na inoboan iran. Na manga Khawarij oto. Lagid angkaya Salafi imanto, so masa o Muhammad ibn Abdul Wahhab, na di niyan di pagandeg, aya tig iyan na kiyatharo iran a miyabatn, na anay katlo bato sa batn. Na giyangkoto a batn na piyakatindg iran so jihad. Na langon oto Muslim a piyamono iran. Da, giyangkoto a lagid o bato sa batn. Na aya maana niyan na da dn a ba iran miyatharo a ba sii siran miyakimbatn, piyakitinda ko manga Yahudi ago manga Nasara. Ka langon oto Muslim, lagid imanto. So Shafi'i na piyakapir iran kagiya so niyat, so kapniyat na pkatanon, usalli fardhu dhuhri arba'a rak'at na kapir. Si, aya maana niyan na Ibn Taymiyyah na angkoto a fatawa niyan a Kubra, na giya tig iyan a manga Shafi'i na pmbono a manga kapir. Ilay oto. Aya maana niyan na giyangkaya karno shaytan na mimbowat. Langon a di iran pd na langon kapir. Aya pn a riyo ba giyangkaya Shia. So giyanan i kiyambowat a giyangkaya manga Salafi imanto. Ino miyamakala i misyonari, sokay, katawan iran na aya maana niyan na di tnggapan o kadaklan ko manga taw a miyakarayarayad o giyangkoto a katharo o Allah a laysa kamithlihi shay. Na adn pkhatanggap o madakl a taw a giyangkaya kapit iran, na giyangkoto mambo a manga ulama kiran na mala i sokay kiran. Kadal faqru an yakuna kufra. Aya maana pkhakapir ka na giyangkoto a kapmbaloy ka, aya maana niyan na fakir. So sambi ngka giyangkoto a fakir sa gani, ka sadn sa gani a rich. San sa ipsogo rka giyangkoto a mbgay rka sa pirak na di ka di dolaran. Wassalamu alaikum. Di tano nga taon. O ba siran papanibat, Nayon tano. Muhammad Yahya. Salamun alaikum ko manga goro ami ko linang a paratiyaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Normila Manding, masha Allah. Muhammad Ragab. Salam san rkano, watching from Cairo, Egypt. Muhammad Hassan Alimuda, Jericho Abdullah, Winston Lee, Winston. Miyasmbag dn oto. Igira pimbatiya ka giyangkaya manga kowan, Salafi. Na kailangan kiran mambo so kala a tindg ko agama. Oway. Pamana tanto iran a pakapapasangan a giyangkaya di iran di kapagagama. Ka aya kon a sabap, di iran kapagipegisaisa ko manga pd a Muslim. Ati makipegisaisa ka tig iran manay ko manga pabibid'ah. Ha? Andamanaya ka khapakay niyan a ba kano pagisaisa ago so manga taw a di mbabago, di na mimbabago. Sa giyoto a kowan a ngoto a pd iran a, oway, aya bantay anan. Na aya babaloy niyan na ibarat, na giyangkaya opama, Maulidun Nabi. Datar dn o aya kapkhailay niyan on na da dn a khabaloy a pasodan o Maulidun Nabi sii ko Qur'an ago sii ko kowan, Sunnah. Aya mambo a mamanti a panolon iran na magisaisa so manga Muslim sii ko Qur'an na go sii ko Sunnah o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya masikoron sa ginawa na pkhabatiya iran ko Qur'an a giyangkaya miyakadakdakl a ayat mipantag ko kiyapagosaya ko manga taw a miyapili o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga taw a siyoti o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala ini kalimo iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a tiyoro o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah a biyaloy niyan a manga palatiko sii ko lalan a matito. Na di iran khatarima a ba giyoto so pamiliya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka opama ka matarima iran oto na miyaisaisa. Ka ino nga pkhapawal a giyangkaya Maulidun Nabi, ka da tanto a katawi ngka ko ndawan o Nabi mipantag sa giyangkaya opama pitibarangan a bitiyara sii ko agama Islam. Opama na ptharoon ka giyangkaya di kasilasila sii ko Maulidun Nabi na purely a kowan, pimbago. Pkhabatiya ka sa giyangkaya Qur'an, so manga Banu Israel sii ko Isa alayhis salam na apiya so kinitoron o matag ba dn a talam a miyabaloy a miracle a poon sa langit a mapapno a pangnngkn. Na biyaloy iran oto a Eid, ha? Di silasilaan sii ko paganay rkami na taman ko moripori rkami, na sktano a manga Muslim na giyoto a miracle a inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga pd o Nabiyullah Isa alayhis salam na dapat na katatadman tano oto. So Allah subhanahu wa ta'ala na so manga tanda iyan na di tano kalipatan. Kapanalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala, katarima tano a o miyapakay a giyangkoto a di kasilasila sa lagid oto a matag ba dn a pangnngkn. Na aya nga di psilasilaan so kowan, inimbawata limo sii ko kadandan o manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na datar o ba tanto a masimpit so mababaloy a antonaa ri biyayar, telescope iran. Oway. Tanto a masimpit ka di praot sa giyangkoto a mawatan a kowan, bitoon. Oway. Aya sabap oto na kagiya di iran khatarima o ba iran pangnala so manga ayat sa Qur'an a khapakay a katokawan iran a aya wajib a pagonotan na so pamilya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka giyangkanan a manga ayat sa Qur'an na basta pmaanan ka sa di bnar, di ontol, na di dn khatarima. Ka khatokawan a kowan, ribat. Magay taon sa ibarat. Giyangkaya last verses, Surah Ash-Shura. Antonaa i tig o Allah subhanahu wa ta'ala? Tig iyan a, verse 52. "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina "Ma kunta tadri mal kitab walal iman, walakin ja'alnahu nura, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim." Ha? Na lagid aya man a kiniilaham ami rka, ya Muhammad, ko Qur'an, poon ko sogoan ami. Da ko btad ka i ba ngka katawi gowani o antonaa so kitab, go antonaa so paratiyaya. Na ogaid na biyaloy ami oto a sindaw a ptoroon ami sa sabap rkaniyan so taw a kabaya ami ko manga oripn ami, na mataan a ska ya Muhammad i tito na makapnggonanaw ko okit a makaontol. Na oway, pnganang sa giyangkaya manga oripn o Allah a biyaloy kiran a sindaw so Qur'an, na so kadandan o manga inpd o Nabi na that is wrong. Ha? Ka kadaklan ko manga inpd o Nabi na manga convert sa agama Islam. Ba apiya so manga miyabaloy ron a manga Muslim na miyakapphangkata so katawi ran ko Qur'an. Ha? Kna ba siran malagilagid marprpang sa kowan, panginsabot na go paratiyaya sii ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. So o kowa ngka so manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a tanto kiran a mananma a giyangkaya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a tiyoro o Allah subhanahu wa ta'ala sabap sa giyangkaya Qur'an, na aya pinaka number one a pananamaan iyan na so pamilya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A giyoto i sabap a so Nabi na aya kinidolon iyan ko agama Islam na di ron dn mabeblag so Ahlul Bayt iyan, a paganay ron na so Imam Ali alayhis salam, na go so manga pd a manga moriyataw niyan a manga pangolo sa sorga. Ha? So Fatimatuz Zahra na ba aya labi sa kowan, sorga. Sold ka sa sorga, a di ngka katawan o antonaa i manga kiyapag-Islam o manga taw sa sorga, manga pangolo sa sorga, manga ba aya labi sa sorga. Na giyangkanan kitab, laman oto ka di ngka katawan o antonaa i, da ko btad ka i ba ngka katawi gowani o antonaa i kitab. Giya so manga piyagosay tano kagiya, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Falladhina ataynahumul kitaba yu'minuna bih, wa min haula'i man yu'minu bih, wa ma yajhadu bi ayatina illal kafirun." Ha? Oriyan iyan na so siran na inibgay ami kiran so kitab na piyaratiyaya iran. Ha? Go so pd sa taw sa giyangkaya opama ingd, giya Hijaz. Pd angka pn a giyangkaya imanto a masa na adn a miyaratiyaya on sii ko kowan, kitab. Inibgay ko manga taw a bigan on a miyakaparatiyaya on. Na da a tig o Allah a pphamawal ko manga ayat ami inonta so manga kafir, da pamaratiyaya. Na inaloy niyan mana, "Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm." Kna ka giyaya na manga rarayag a tanda sii sa rarb o manga taw a piyambgan sa ilmo. Na giya mambo giyangkaya kowan na miyaaloy sii, da ko btad ka, da ko btad ka ya Muhammad i ba ngka katawi gowani o antonaa i kitab, go antonaa so paratiyaya. Na giyangkoto a kiyatharo on sa giyangkoto a piyamagosay tano a manga ayat, da a miyakailay ko Nabi a ba psorat sa kitab sii ko nano kowan, Qur'an. Amay ka kowan na pitharo o manga di paginontolan, na opama na so di paginontolan na kiyatagoan sa kowan, angan-angan. Na tig iran a so bs so Nabi na miyangndao ron, so bs so Nabi na kowan, andang dn a mataw sorat. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na piyakatana o Allah subhanahu wa ta'ala, da ko btad ka i ba ngka katawi gowani so kitab go so paratiyaya. Aya mitotoro ai na lagid o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ago giyangkaya manga taw a bigan ko kitab. So kitab a inibgay kiran na yu'minuna bih. Miyaparatiyaya iran so kitab a inibgay kiran. So, opama na giyai manga taw a duplicate o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kna ba ini manga nabi. Kna ba ini manga rasul. Ka manga imam ai, siran opama i pkatikain ko agama Islam sii ko oriyan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na di khapakay a ba aya pakatikain ka ko agama Islam na manga taw a opama na mabibingkang so sabot iran sii ko kowan, kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba da a tanto a kataw iran ko Qur'an. Ka o aya pakatigay angka on, aya ngka on baloy na authority na sii lagid oto a manga taw, na isiyan siran na miyaparampang a otak iran na di iran dn kowan. Masmbag. Kna ba lagid o manga imam. Imam Ali alayhis salam, Imam Hasan alayhis salam, Imam Hussein alayhis salam. Oman i isa kiran na tig iran a katii so ayat iyan sa Qur'an. Ipmbgay iran so ayat iyan sa Qur'an, nago so pitharo o ama iran a dato a so Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lagid mambo a giyangkaya manga taw sii a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na ogaid na biyaloy ami oto a sindaw a ptharoon ami ko manga, ptharoon ami sa sabap rkaniyan so taw a kabaya ami ko manga oripn ami, na mataan a ska ya Muhammad i titho a makapnggonanaw ko okit a makaontol, siratillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ilallahi tasirul umur. Ha? So okit o Allah a so kirak o nganin a sisii ko manga langit ago so nganin a sisii ko lopa, tanodan ka sii bo ko Allah pkandod so langowan taman a pkhaolaola. Giyangkaya maolaola tano imanto a di kapawala i Alim Khalik ago si Ali, Sheikh Aminullah, na sii bo ipkandod ko kowan. Oway, Allah subhanahu wa ta'ala, o antaa i kowan. Antaa i bnar. Lagid a giyangkaya di tano di kapamagosay, sii katokawi sa sii ko pkaori a masa so kabobnar a giyangkaya kowan. Manga osayan tano na aya final na sa kowan. Alongan a maori. Na go pn mabnar a giyangkaya ilayan ami, giyangkaya panginsabot ami. Aya bs opama tiyoro o Allah subhanahu wa ta'ala a minggolalan ko kitab o Allah so Qur'an, na giyanan so Ahlul Bayt. Na da maparatiyaya o kadaklan ko manga Muslim na miyagombasay siran. Tinirokan siran. O di siran lagi makapinolo sa giyangkoto a manga plangga apoy ko naraka jahannam. Oway. Kagiya o bnar so di akn di pagosayin, na pawala ngka na ipitharo o Allah na da a pphamawal ko manga tanda ami inonta so manga dhalim, manga kafir. O mambo ribat, ha? So di akn di tharoon, na o kapir a, o ongkir angka na insha Allah na mbalasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya aya btad o ribat na pagongkir. Aya paratiyayaan na so kowan, bnar. Na opama ka giyangkaya manga ayat sa Qur'an a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, oriyan iyan na inibgay ami so kitab, odi na so siran oto a bigan ami ko kitab, falladhina ataynahumul kitab yu'minuna bih. So oriyan iyan na so siran a bigan ami ko kitab, na piyaratiyaya iran a giyangkoto a kitab. Na oway pman a ka on na salakaw a di masogat so titho a maana niyan, na miyaribat ka, na salakaw a kiyaonotan ka sii ko di ngka di kapagagama na tinirokan ka. Miyaribat ka na ba ka dn miyakanaraka. Lagid mambo a giyangkanan a kowan. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ha? So lalan o siran oto a manga taw a inikalimo ka. Na manga ulama sa ingd a miyaneg akn. Pd roo kon so kowan, Abu Bakar. Katharoon ta dn. Kagiya oto i pitharo iyan a so kon so Abu Bakar Siddiq na kagiya kiyagraran sa Abu Bakar Siddiq na kowan. Skaniyan a giyangkoto a pd skaniyan sa giyangkoto a lalan, matito a lalan o manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkanan a lagid anan a panarima na opama na ba piya so Abu Bakar na ikaya iyan a ginawa niyan. A ba niyan tharoa skaniyan a pd skaniyan ko manga taw a inikalimo. Ka katawan iyan a aya di dn pagonaan a inikalimo na so Nabi ago so pamilya niyan, plus giyangkaya opama a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so manga taw a linimo o Allah subhanahu wa ta'ala na da siran pn payagan, da siran pn adna sa doniya. Sisii siran sa opama na giyangkoto a da kiran pn kaadna na inikalimo siran dn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba go pn plimoa. Ka da pn adna giyangkaya doniya na inikalimo. Na miyaadn siran sa doniya na inikalimo. Na sa alongan a maori na da dn pagonaan pman a inikalimo. Na lagid oto na inislot ka on so di ron pd. Ha? So Abu Bakar na katawan iyan a sii ko da niyan pn ka Muslim na kna ba skaniyan na kowan, Muslim. Na so level iyan ko Qur'an na kna ba niyan pitharo a giyangkaya entire Qur'an na katawan iyan, lagid o Imam Ali alayhis salam. Bigan ka sa bantogan na da niyan na kowan. Da ngka opama na btadn so pd o Nabi sii ko darpa iyan. Na giyoto i aya kapaginontolan na imbtad ka so sii ko darpa iyan. Oway. Kna ba ngka opama na tagoa ngka sa giyangkoto a pinakamaporo a oto, domating ka langon na hindi ka makapagantay na nagdodowa ka na. Ano ba? Oo, grabe ang pagmamadali ni Otto. Eh, ang nanonood sa atin ngayon na more than 500. Ito si Otto, naniningil na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Attorney Abinal, Kuya Nasir. Nas lang, Nas lang, wag attorney. Magagalit sila. Napakamagandang lalaki at napakamabait na tao. Allahu Akbar. Handsome, handsome. Inshallah. Basta Shia na, inshallah na swerte. Ha? So, pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkai di tano di kapamagosay, kagiya miyalobat ako dn, kagiya ko pn tano na kowan. Less than half so battery akn. Oway. Na pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala, tolongan tano a giyangkai a Qur'an. Aya giyangkanan a katharo i Muhammad Ahmad Nur. Pagisaisa tano ko Qur'an, na magisaisa tano ron. Kagiya nan i kikita pl kagiya giyangkai a kowan. Di ka phaparwa sa tindg. O sabota tano piyapiya o antaa i manga taw a tiyoro, pinili, inikalimo, a siyoti. Na miyapasad a giyangkai a kowan bitiyara. Na palaya tano pmbaloy a Shi'atu Ahlul Bait. Oway. Ino da pkaraw kiran a matong sa debate? Ka ba piya bo ndebatiyan tano na giyangkai a, ya Allah, na toroa kami ngka ko lalan a matito, so lalan o siran oto a manga taw a inikalimo ka siran. Na mbgan akn siran sa 3 ka oras a pagosay iran rakn o andamanaya i kinikalimo sangkanan a manga taw a pagonotan iran. Na o kabnar iyan ko iran, na di ako dn psapa, pagonot ako kiran. O kabgi sa katantoan i Ahmad Nur, ba piya antaa a pd sa giyangkai a manga Salafiyah. Ba piya si Khaliq. Maprob iran. Kabgan akn siran sa 3 ka oras. Katii na this is a challenge, ha? Bgan akn skano sa 3 ka oras. Na giya pn a kabiyo na 4 ka oras. Na mataan ka giyanan a kapamagosay niyo, ari biyero. Na bgan akn siran sa allowance. Ari, kowan. Opama na 6 ka oras, o. Katii di ko naman, bo na di nga kowan, ha? Ibarat. Opama na reward, ha? Ati kiyatokawan tano so bnar na di ka pnalamat. Ha? Na bgan tano siran sa minos na 3 ka oras. Pagosay iran a mata-mataan a aya bs a lalan a matito na so lalan o manga taw a pagonotan iran. Ha? Ka giyoto i manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na o kasaboti tano piyapiya mataan a bnar. Na onotan tano siran. Ka o di tano siran onoti na miyadawis tano. Oway, miyalapis tano. Ba piya antaa a ulama. Ba piya antaa a ulama na sara, kabgan iyan sa katantoan a mata-mataan a inikalimo, pagonotan, opama na miyapili o Allah subhanahu wa ta'ala, aya lalan a matito na so lalan iran. Na o di tano onoti na miyamakanaraka tano. Ati mimbaloy kano a Sunni. Mimbaloy kami a Sunni. Oway. Oway, asar a matanto iran a so manga taw a pagonotan iran, na giyoto i miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala, miyakapangwaris ko Qur'an a inikalimo. Opama na, aya maana a kargn a giyangkaya katarima sa lagid i challenge sa ari Ali Munir. Na mataan a kikakatatpngan. Ana miyakapasad sa Pakistan. Makipndibati rakn o. Na iniyan kiyapakaontod, da tig akn a orak. Bgan akn ska sa 1 hour. Pagosay nga rakn angkaya lalan a matito. So lalan o siran oto a manga taw a inikalimo iyan. Na da pn maka-5 ka minutos na pkhalamolamo a modol iyan. A di niyan kidayon so ptharoon iyan. Na miyakaoma si Yasin, na tig iyan a Maulana, ana lakad ta. Miya-rescue giyangkoto a kowan. Oway. Miya-pick up iyan, na tig iyan a somontaro. Kagiya katawan iyan a miyaoro. Ka da dn a maptharo iyan. Ka margn man o ba nga pagangkoba so kowan. Allah subhanahu wa ta'ala. Ptharoon ka giyangkoto a manga inikalimo o Allah, ipoon ko Adam alayhis salam, so Nuh, so Ibrahim, so Israel. Si Khaliq. Na di ka, pakalpas tano si Khaliq, so kita no anan. Oway, Khaliq, salam, ha? Siya giyoto na kiyaparampangan. Opama na di niyan kidayon so ptharoon iyan. Angkaino? Na giyangkoto a pitharo o Allah sa Surah Maryam. So manga, antonaa oto, "Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim," wa, antonaa oto, Israel, ha? "Wa mimman hadayna wajtabayna." Go so skaniyan na pd ko tiyoro ami. "Wa mimman hadayna wajtabayna," na go pinili ami. Na proba ngka giyangkanan a pagonotan ka, na sii ko oriyan o manga nabi, na pd skaniyan ko taw Wa mimman hadaina. Go pd ko taw a tiyoro ami nago pinili ami. Verse 58, Surah Maryam. Ilay ngka on man, sorongan ngka on. Delikado a giyangkanan a challenge ka. Oway. Opama na o ka bnar angka na pzoni ka. Pzoni ako. Pira i kadakl a giyangkaya Salafi a manga 5,000 na opama, ati, paka 20 dn i ragon na aya ko na problema o manga Salafi sa Golden Mosque. Na opama na sobra tano 5,000 ragon, 5,000 na di tano pakatosi ki a giyangkaya nas sa sakataw. Na taman imanto na adn a kowan. Giyanan i karina mabagr so Ahlul Bait. Sa rati ka di mawatan sa kaya ko. Asar, na, langaw na meleng ka? Surah Maryam. Lagid angkoto a biyatiya tano. A biyaloy o Allah a giyangkaya Qur'an a initoron ko Nabi. Ba apiya so Nabi na di niyan katawan i kitab nago paratiyaya. Ogaid na biyaloy ami a tig o Allah a giyangkoto a kitab a sindaw. Giyangkoto a kitab ago paratiyaya a sindaw a ptharoon ami ron so pd ko oripn ami. Oway. Ati. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatur Rahman kharru sujjadan wa bukiyya. Siran man so inikalimo siran o Allah a manga nabi a pd ko moriyataw o Adam, ago pd ko riyoran ami ko kapal a pd o Nuh, ago pd ko kiyababadan ko Ibrahim go so Israil, ago pd ko taw a tiyoro ami go pinili ami, igira a pphangadian kiran so manga ayat o Allah a masalinggagaw na psondong siran a kisosojod go pphamanegad siran. Lagid anan i kowan. Oway, na bgay ako niyo sa dalil a pd siran san. Oway. Okay. Gusto mo mag-lecture oto? Salamun alaikum, Abu Abdul Samim. Salamun alaikum, Rakma Rahima. Bismillahirrahmanirrahim. Paratiyaya ami. Paratiyaya ami so Kadnan o manga kaadn. Aya, Surah Shu'ara, Ash-Shu'ara, verse 26. Sa piyampato a makatanong. Basta Shia na di ron mbokln so taw ka langon viewers na Shia na langon wifi, para di kebakante. Aya mataan na makapenalamat tano Robin Gasa. Makapenalamat tano ka giyangkaya page tano a Linang a Paratiyaya na samanaya na miyaan a manga viewers tano a lalayon di kowan. Pagosar iran so maito, so oras iran sa giyangkaya programa. Jamanullah Magarang Domado. Pagiwas pan si Ahmad Nur, o ba makindibati sa mubahala siran ki Ata. Haji Raihana Saripada, shukran. Bismillahirrahmanirrahim. Pitharo o Allah, kena pen ai, kena pen ai na lalakaw kano a dowa a rakes o manga tanda ami, mataan a sekami na bebidiyo, pepemakineg, aya Ash-Shu'ara 26. Giyoto so, o di ako pekaribat na so Musa ago so pagari niyan na so Harun. Alayhimassalam. Hasan M. Ahmad. Salamun alaikum, JB Dimatinday. Kevin Love Barani, Haji Tahir, shukran. Haji Sisan Sai, Muhammad Nur Noron, MJ Dimaampaw Bakaraman, Rakma Rahima, Bismillahirrahmanirrahim. Mataan a saken na ipkelek aken o ba ako iran pakambokhega, aya 26, Surah Ash-Shu'ara. Khairuddin Pangandaman Misumala, Rauf Tanandato, Kasan Sarip, Najer Madali Mambuay, Sonaya Kapitan Batalyon. Salamun alaikum, Kuya Nas. Pakarayagan ka dn ka so tito a bnar a linang a paratiyaya. Pakarayagan ka dn so tito a bnar a linang a paratiyaya. Dexter Magarang, salamun alaikum rkano san langon. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Ontol a bnar, aya mapiya na aya tordon o Shia ago Sunni Nas, kiyakalipano o Abu Bakar na di makaayon Shia o ba so Abu Bakar khalifa ko Islam. Di mambo makaayon, ikowan tano anan. Next time, aki Ontol a bnar, Shari Raskal, salamun alaiki. Jamail Ahmad Panggogo, kanganoden. Dexter, Jamalol Magarang, Jamalol Magarang, XDLS, Haji Saleh Ambuluto, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko Ontol a bnar, linang a paratiyaya, Jalani Dato Ampar, Dato Ampar, Normila, Muhammad Yahya, Muhammad Ragab, Muhammad Ahsan, Jericho Abdullah, Winston Lee, Naima, Omar Sal, Almani Ticketing Outlet, OG Cosain, Abdul Rashid CB, Giling Dagalangit Malawi Junior Baya, you are always watching. Thank you for that. MJ Jalil, McKinley Maruhum, Jen Mark Alimuda, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Laila Dimaporo, Kuya Nas, na so pakaisa ka, nanda so pakaisa ka, Emer Dato Oronga, Muhammad Nur Pangkoga, salamun alaikum rkano san langon. Munaim Dato Imam, salamun alaikum, watching from Madina. Jen Mark Alimuda, Muhammad Nur Pangkoga, Munaim Dato Imam, Rakma Matuan, Faisal Pangandaman Ibrahim, Najib Gubat, Giling Dagalangit Malawani, Normila, Hinergo, Faisal, Sapia, Ampatoa, Muhammad Yahya na Savage, Princess Juna, Winston Lee, Amer Sangkopan, Rakma, Pasinsiya ka Laila Dimaporo ka mataan a di akn katoon a giyangkaya kowan ka. Pakaisa ka na miyalobat ako. Na ino ka, ha? Si Jamal Akraman na da psoway ron ka kowan, businessman. Iya Ayo Haron, Nurjana Haji M Haji Salek. Oway. Pamana to simplify the issue, na we are giving this challenge to anyone who will take it, ah? If they can prove that verily the right path is the path of the people chosen by Allah, that if that ayah refers to the people they are following for their Islam, in their Islam, then we will follow them. Maloy ako a Sunni, opama ki Alim Munir ka kabgan iran sa katantoan, aya lalan a pagonotan iran na lalan o manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. So, oway, Janudin Malawani, shukran. So, sii tano bo tagoy sa diyangka, panalamatan akn so langon a di sii di mbantay. Plus, ya Allah, na pangnin ami rka sabap ko kababnar o Qur'an, kababnar o Islam, kababnar o Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kababnar o